Il est arrivé ici sans vraiment prévoir d'y rester longtemps. Au départ, ce n'était qu'une halte, une pause, un endroit trouvé presque par hasard, loin du bruit habituel, loin des journées trop pleines. La maison était déjà là, silencieuse, intacte, comme si elle attendait simplement que quelqu'un pousse la porte. Le feu dans la cheminée a été allumé sans réfléchir. Un geste simple, presque automatique. Le bois a pris rapidement, et très vite, la pièce s'est remplie de cette chaleur particulière, celle qui ne presse pas, qui ne demande rien. Le crépitement a installé un rythme lent, différent de celui du monde extérieur. Il s'est assis, pas pour faire quelque chose, juste pour être là. La pièce mélangeait l'ancien et le présent sans effort. Les murs de pierre, le bois, les objets simples. Et puis cette télévision, éteinte, oubliée. Elle n'avait rien à dire ce soir. Ici, il n'y avait rien à suivre, rien à regarder vraiment. Le feu suffisait. Le temps a commencé à changer de forme. Les minutes ne s'enchaînaient plus comme d'habitude. Elles s'étiraient, se diluaient, disparaissaient parfois complètement. Il ne savait plus depuis combien de temps il était là, et pour la première fois depuis longtemps, cela n'avait aucune importance. Il a pensé à ce qu'il avait laissé derrière lui, sans nostalgie, sans tension, juste comme on regarde un paysage s'éloigner par la fenêtre d'un train. Ce qui comptait, c'était cet instant précis, cette chaleur, ce calme inattendu. Le feu continuait de brûler doucement, comme s'il comprenait exactement ce qu'il fallait faire, ni trop fort, ni trop faible, juste assez pour maintenir cette bulle hors du temps. Et peu à peu, sans qu'il s'en rende compte, son corps s'est détendu. Ses pensées ont ralenti, et quelque chose, à l'intérieur, a commencé à se poser. Comme si ce lieu n'était pas seulement un refuge pour la nuit, mais un endroit où l'on pouvait enfin s'arrêter. Il n'était pas venu ici pour réfléchir. Et pourtant, le calme faisait remonter des souvenirs sans effort. Pas des images précises, plutôt des sensations. Des moments où le temps semblait plus simple. Des soirées où rien n'était attendu de lui, où il suffisait d'être là. Le feu continuait de crépiter doucement, comme un métronome lent. Chaque bruit du bois qui se fendait rappelait que quelque chose avançait, mais sans urgence. Le feu ne cherchait pas à finir vite. Il prenait son temps, exactement comme cette soirée. Il a remarqué des détails qu'il n'aurait jamais vus ailleurs. La façon dont la lumière se reflétait sur la pierre, l'ombre lente des flammes sur les murs, le silence entre deux crépitements, presque plus important que le son lui-même. Il s'est demandé combien de personnes avaient déjà été là, assises au même endroit, regardant le même feu, à des époques différentes, avec des vies différentes, mais probablement le même besoin, faire une pause. Dehors, la nuit continuait sans lui. Peu importe ce qu'il se passait à l'extérieur, ici, rien n'entrait. La maison filtrait le monde. Elle ne laissait passer que ce qui était supportable, utile, apaisant. Il s'est senti étrangement à sa place. Pas comme chez lui, pas comme ailleurs non plus. Juste exactement là où il fallait être, pour ce moment précis. Le corps a commencé à s'alourdir. Pas de fatigue brutale, plutôt une détente profonde, progressive, comme si chaque muscle comprenait qu'il n'avait plus rien à défendre. Le feu veillait déjà. La maison aussi. Les pensées sont devenues plus lentes, moins structurées. Elle n'avait pas plus besoin de former des phrases complètes. Elle pouvait simplement passer, puis disparaître, sans laisser de traces. Le feu continuait de brûler, fidèle. Et pendant qu'il regardait les flammes danser lentement, il a senti que cette soirée n'avait pas besoin d'aller plus loin. Elle était déjà complète. Il a fini par se lever, sans raison précise. Pas pour faire quelque chose d'important, juste pour bouger un peu, comme on le fait quand le corps suit une intuition silencieuse.
il a rajouté une bûche dans le feu. Le bois a craqué doucement avant de reprendre sa place, et les flammes ont retrouvé leur rythme lent. Ce geste simple a réveillé un souvenir plus net, un autre feu, une autre pièce, une époque où les soirées se terminaient souvent ainsi, sans écran, sans obligation, juste avec le bruit du bois et le sentiment d'être à l'abri de tout ce qui comptait trop. Il s'est rassis, et pour la première fois depuis longtemps, il n'a pas ressenti ce besoin étrange de remplir le silence. Le calme n'était pas un vide à combler, c'était un espace dans lequel il pouvait enfin se poser sans se demander ce qu'il ferait ensuite. Le feu projetait toujours ses ombres lentes. La télévision restait éteinte, presque oubliée. Elle faisait partie du décor, mais elle n'avait rien à offrir ce soir. Ici, rien ne sollicitait l'attention. Rien ne tirait l'esprit ailleurs. Il a laissé ses pensées suivre leur propre rythme. Elles n'avaient plus besoin de se répondre entre elles. Certaines revenaient brièvement, d'autres disparaissaient aussitôt. Rien ne s'accrochait assez longtemps pour devenir important. Le corps s'est relâché encore un peu plus. Les épaules ont glissé. La respiration est devenue plus profonde, plus lente. Il n'y avait plus de frontière nette entre l'éveil et le repos. Juste une sensation de glissement doux, naturel. Ce lieu n'exigeait rien. Il n'attendait aucune décision. Il offrait simplement ce calme rare que l'on oublie parfois d'exister. Et pendant que le feu continuait de brûler tranquillement, il a compris que cette nuit n'était pas faite pour avancer, mais pour s'arrêter et laisser le sommeil s'approcher, sans le forcer, sans même vraiment l'attendre. Il est resté là encore un moment, sans chercher à mesurer le temps. Le feu continuait de brûler calmement, mais il n'avait plus besoin de le regarder. La chaleur était devenue une évidence, présente jusque dans le corps, comme si elle avait trouvé sa place définitive. Il s'est allongé sans vraiment y penser. Le mouvement était lent, naturel, presque automatique. Les muscles ont cédé les uns après les autres, sans résistance. Le poids du corps s'est réparti, et cette fois, il n'y avait plus rien à ajuster. Les souvenirs se sont estompés, pas effacés, juste rangés, comme des objets que l'on pose doucement sur une étagère, en sachant qu'ils seront là demain s'il faut, mais qu'ils n'ont rien à faire ici, maintenant. Le feu continuait de veiller. Il n'avait plus besoin d'être entretenu. Il n'avait plus besoin d'attention. Il faisait exactement ce qu'il devait faire, maintenir cette stabilité silencieuse. La respiration est devenue lente, régulière, presque imperceptible. Chaque souffle prolongeait ce calme profond, comme si le corps avait enfin retrouvé un rythme qui lui appartenait vraiment. Il n'y avait plus de pensée à suivre, plus de direction à prendre. Ce lieu avait rempli son rôle. Il n'avait pas raconté une histoire spectaculaire. Il avait simplement offert un endroit où s'arrêter, où poser ce qui pesait encore. Et pendant que le feu continuait de brûler doucement, il a laissé le sommeil venir sans effort, sans transition brutale, juste en glissant lentement hors de la veille, dans cette nuit calme, stable, où il n'y avait plus rien à faire sinon dormir.